ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana piti avatea. Tā tātou ia e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, te Atua te tumu o tō tātou fārereiraʻa i teie ia mahana, mahana o teie hepetoma tei manaʻohia i roto i teie tumu, ʻaore rā teie faʻanahoraʻa nā tātou, te miniti o te parau mau. Rauti faʻahoʻihia mai tō ʻoutou mau tāvini i roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, niʻa hoʻi te pitopito haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, tō tātou ia taeaʻe Mauna, tā tātou ia hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru maitaʻi ia Mauna, i te fāriʻi maitaʻi ia Mauna atoʻa i teie avatea, e tae noa atu i tō ʻoutou tāvini i teie taime nei, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te tahi parau maitaʻi nō tātou, i roto i te roaraʻa nō teie hora faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa, tē hinaʻaro nei māua i te faʻatae maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa, tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, i te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i teie faʻanahoraʻa, e hau roa atu rātou atoʻa tē mātaʻitaʻi roa mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou atoʻa i te mau vāhi atoʻa, tauʻahia atu ai teie parau nā tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie hora, hora faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau tumu parau maitaʻi nō tātou, nō te tautururaʻa ia ia tātou i roto i te māramaramaraʻa i te tahi parau maitaʻi, tāʻu e tiʻaturi nei e te riro te reira i te faʻaitoito faʻahouraʻa ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, ʻaore rā, ʻoutou e hinaʻaro nei i te ʻimi i te tahi mau parau tā ʻoutou e hinaʻaro ra i te ʻite, te reira atoʻa ia, nō reira ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua. Tā tātou nūmera niuniu, mātau maitaʻihia tātou, 40 45 59 60, nehenehe tātou e pātero mai i niʻa i teie nūmera nā tātou, nō tā tātou ia tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, i tā tātou e haʻamaoro, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Mai tā tātou hoa e mātau nei i te mau taime atoʻa nā mua tātou e tuatāpapa i te parau a tō tātou Atua. Faʻaoti tātou i te tahi pure, e ani tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi e nāna e arataʻi ia tātou i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, māuruuru mātou ia ʻoe nō teie mahana maitaʻi tā ʻoe i faʻanaho ia mātou mai te ʻōmuaraʻa mai o teie mahana tae mai i teie hora. ʻUa ʻite mātou i te mau maitaʻi, i te mau tīaʻi pārururaʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, te māuruuru faʻahou a te Atua nō te aho ora, nō te tino maitaʻi, e te fānaʻo faʻahou nō mātou i te faʻaroʻoraʻa i tā ʻoe parau, e ʻia riro ā tā ʻoe parau e nāna e ʻorometua e arataʻi ia mātou i roto i te māramaramaraʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Tē hinaʻaro nei ā tō tāvini i teie hora ē, te tāparuraʻa ia ʻoe te Atua ē, ʻia pārahi ā ʻoe i roto i tō tāvini, nāna e ʻorometua, nāna e hōroʻa mai ia mātou i te ʻite, te māramarama, e hau roa atu ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateiteihia e tō mātou Atua. Nō reira, iāʻu iho nei te Atua, tē hinaʻaro nei au ʻia pāpetitohia vau i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tē pure atoʻa nei rā vau nō rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia pāpetito atoʻa ʻoe ia rātou e mātou atoʻa i teie hora i te maitaʻi o te raʻi, teie ia Vārua faʻaao tā mātou e hinaʻaro nei, tā mātou e tītau nei, tā mātou atoʻa e hiaʻai nei. Faʻaineine i tō mātou ʻāʻau i te fāriʻiraʻa i te reira parau nā ʻoe e te Atua. ʻUa ʻite mātou e te Atua te māramaramaraʻa o te mau parau tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou i roto i te arataʻiraʻa o te Pīpīria e te Atua. Nō te mea te reira noa tā mātou e hinaʻaro nei, e tītau nei e te Atua. Nō te mea ʻo ʻoe iho teie, e rata teie tā ʻoe i pāpaʻi. ʻIa nehenehe ʻoe e faʻatae mai i teie rata ia mātou i roto i teie nei ao, rata tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, e rata atoʻa teie e piʻi nei, e piʻi nei i te mau taʻata atoʻa e te Atua, ʻia hoʻi mātou i roto ia ʻoe, te Atua, e tē hinaʻaro nei ā mātou i teie hora e hōroʻa mai ʻoe i te māramarama, te māramarama nō ʻō mai ia ʻoe ra e tō mātou Fatu. Terā mai te Atua tā mātou pure, fāriʻi mai i roto i te iʻoa here, te iʻoa o tō mātou Fatu, terā Ietu tā mātou i here na, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e rave mai tātou i te parau a te Atua, nō te mea hoʻi te reira tā tātou tuatāpaparaʻa i teie taime. E haere roa tātou i roto i te puta hopeʻa o te Pīpīria, te ʻApotarupo i te pene 6, nō te mea hoʻi ē ʻua hiʻo mai na tātou i te tahi mau tumu parau maitaʻi roa nō tātou. E mau haʻamanaʻoraʻa teie nā tātou, e ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu, Ātia Maina, e tē parau ra vau ia tātou i teie mau taime e riro tātou i te tuatāpapa i te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e au i te parau a te Atua, tē vai ra te tūʻatiʻatiraʻa i roto i teie mau parau. Nō te mea hoʻi ē, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite i roto i te tau o terā ʻĒtārētia, i roto i te matahiti o terā ʻĒtārētia, i roto i te oraraʻa o terā ʻĒtārētia, e faʻaʻite i te tahi parau, te tahi parau e tae mai tātou i teie mahana o Raotitea, e tē ō nei tātou atoʻa i roto i te hōʻē manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Teie rā taime, ʻia hoʻi tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 6, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, e ʻia vāhi e ana te toru o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te toru o nā mea ora i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻa haere mai e hiʻo. ʻUa hiʻo atu ra vau e inaha, e puaʻahorofenua ʻereʻere, e te faito tei te rima o te pārahi i niʻa iho ra. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau i teie avatea, e hiʻo mai ia tātou i te parau nō te toru o te tāpaʻo tāʻati. E te haʻapāpū ra te parau o te tāpaʻo tāʻati i te tahi manaʻo. I roto i te ʻApotarupo i te pene 4, mai te peu nehenehe e hoʻi tātou i muri, i roto noa i te puta ʻApotarupo i te pene 4 ra, e taiʻo mai ia tātou i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 7, ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, e toru o te mea ora mai te taʻata tōna ra mata. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te tāpaʻo toru, ʻaore te tāpaʻo tāʻati e toru, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, e parau paʻi tātou e te tahi faʻanahoraʻa ora, e hōhoʻa taʻata tō te reira huru tāpaʻo tā tātou i te reira i te taime. Teie nei, e au ia ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te faʻaauraʻa o te reira toru, o te reira tāpaʻo toru, ā. Teie nei, e faʻahaʻamanaʻo roa ia tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai tātou i te tāpaʻo mātāmua roa hoʻi, ʻo tē faʻahiʻohia te parau nō te riona. E ʻua ʻite mai tātou ē te reira faʻaauraʻa, ʻua faʻaauhia ia i roto i te tau o Efetia, mai te matahiti 31, tae atu i te matahiti 100, te parau ia nō Efetia. ʻUa ʻite tātou Efetia, ʻĒtārētia teie ʻo tei here i te Atua, e ʻoia atoʻa tei here i te Atua. E ʻua tae ra i te hōʻē taime o tōna oraraʻa, ʻua faʻaruʻe ʻōna i te parau mau, ʻōpaʻi tiʻa atu ra ʻoia i roto i te faʻapura. Haʻapaʻo atu ra i te parau a te taʻata. I parau ai te Atua ia Efetia, ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi mai i roto i terā here ʻo tei herehia e ana, nō te mea ʻua here te Atua ia tātou. E ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau nō teie riona, ʻo vai teie riona, faʻahōhoʻa ia te parau, te riona ʻōpū nō Iuta. E ʻua ʻite tātou ē, ʻo vai terā taʻata nō roto mai i te reira ʻōpū, ʻo Ietu Metia ia. E ʻia haere mai tātou i roto i te piti o te tāpaʻo tāʻati, ʻua hiʻo mai ia tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau ia nō te tāfa, te parau ia nō te puaʻatoro, te parau ia nō te, e parau paʻi tātou nō te māmoe. E te parau ra tātou e te māmoe ra, ʻo Ietu Metia, tei pūpū tūtiahia, ei faʻaora i te parau o teie nei ao, ʻoia hoʻi te reira te mea i faʻatupuhia i roto i te tau ʻĪteraʻera, te pūpūraʻa tūtia, i roto i te tetene, e te reira te mea tā te Atua i haʻamau, nō te faʻaʻoreraʻa mai te Atua i tāna hara. E ʻua ʻite tātou ē, mea rahi te mau tūtia ʻo tei ravehia i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Tē vai ra terā tūtia tāmahana, tē vai ra terā tūtia tāmatahiti, ā? Tē vai roa atoʻa ra terā tūtia nō te ʻutuāfare. E te tūtia ra tā tātou i paraparau ra i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Terā ia tūtia te matahiti, tā tātou e parau ra te Yom Kippur, tā te Pīpīria e parau ra te Yom Kippur, te mahana tāmāraʻa hara. Nō te mea e au te tahi ʻārenio ʻia ravehia, e ʻia tūpaʻihia, ʻia taparahihia, e taipe i te reira ʻārenio i te parau nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻua faʻaauhia ia te oraraʻa o Temorina, te ʻĒtārētia o Temorina, te piti o te ʻĒtārētia, i roto i nā ʻĒtārētia e hitu. E ʻua tano maitaʻi te ʻāʻamu, te parau i tohuhia i roto i te parau nō nā tāpaʻo e hitu nūmera piti, i roto i te tau nō Temorina. ʻUa ʻite tātou ē, mea rahi te mau ʻohipa ʻo tei tupu i roto i te tau o te reira ʻĒtārētia, i te fifi roa i roto i te parau o tōna oraraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te tāpaʻo toru, tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, e au ra ʻoia i te tahi taʻata, ā, tuatāpapa ia tātou i te parau, ʻo vai paʻi terā hōhoʻa taʻata, tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, i roto i nā tāpaʻo tāʻati e toru. E hoʻi roa ia tātou, nā mua roa, i roto i te Faufaʻa Tahito, nō te mea e au ia tātou ʻia māramarama ē, tē vai ra te pūʻoiʻoiraʻa parau, manaʻo, i roto i te parau o te Faufaʻa Tahito, e te Faufaʻa ʻĀpī, e hau roa atu, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te parau tohu, e tē vai ra ia te tahi mau puta taʻa ʻē mau, ʻia parauhia te parau nō te puta, nō te parau tohu. E te puta tā tātou e riro i te tuatāpapa atoʻa i te roaraʻa o teie hora, te puta ia nō Taniera, nō te mea, tē vai ra te tahi faʻahōhoʻaraʻa tā Taniera e hinaʻaro nei e faʻaʻite i roto i te puta ʻApotarupo. E hoʻi roa ia tātou i roto i te Taniera, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, ʻo vai paʻi te reira hōhoʻa taʻata, tā te tāpaʻo toru e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Hoʻi roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Taniera, Ezekiela, Taniera, Hosea. Taniera rā tā tātou e hiʻo mai. Taniera i te pene 7, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, e te ʻīrava 17, ā? Teie nei, haʻamata roa i te taiʻo nō tātou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria i te fare, rave mai, nehenehe atoʻa ʻoutou e taiʻo nā roto i te reo papaʻā, nō te mea rā hoʻi tā tātou faʻanahoraʻa mea nā roto i te reo Tahiti, nō reira te reira e haʻapiʻiraʻa ia tā tātou nā roto i te reo Tahiti, nehenehe rā ʻoutou e taiʻo mai nā roto i te reo papaʻā. I roto i te Taniera i te pene 2, e te pene 7, ʻīrava 2. ʻUa parau ihora ʻo Taniera. Nā ʻō aʻera, hiʻo atu ra vau i taua ʻōrama nōʻu i te ruʻi ra, inaha, ʻua pūroro noa mai ra te mataʻi o te raʻi e maha atoʻa ra i niʻa i te moana rahi ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē ʻite ʻōrama ra ʻo vai, ʻo Taniera. E i roto i te ʻīrava 3, e aha te mea ʻo tāna i ʻite, ʻua haere mai ra nā mea ora rahi e maha mai raro mai i te miti, e huru ʻē anaʻe ra tō rātou. Tē ʻite ʻōrama nei ʻo Taniera, i te ʻōrama o tā te Atua e faʻaʻite, e maha mea ora mai roto mai i te miti. Hoʻi roa tātou i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, te ʻīrava 17, taua nau mea ora rahi ra, e maha nei, e maha ia pātireia, ʻo tei tupu ia i te fenua nei. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, e riro tātou i roto i te mau taime i muri nei, i te tuatāpapa i te parau nō Taniera, nō nā mea maha e ora, ʻo tē mahia mai, mai roto mai i te miti. Teie nei rā te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e parau ia tātou, ʻia ʻite-anaʻe-hia te parau o te ʻanimara i roto i te parau tohu, roto i Taniera, Ezekiela, e riro atoʻa Ezekiela i te ō i roto i te puta parau tohu, e ʻere rā te taʻatoʻaraʻa, tē vai ra rā te tahi mau pene, nehenehe tātou e, ʻeiaha nehenehe, e ravehia nei nō te faʻahōhoʻaraʻa i te tahi mau parau tohu. E ʻeiaha tātou i roto i te ʻApotarupo, e parau tohu atoʻa te reira. Teie nei, tē ui ra vau ia tātou, ʻia ʻite anaʻe tātou i te parau nō te ʻanimara i roto i te parau tohu, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira mau ʻanimara. I roto i te parau tohu, ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te ʻanimara, e faʻaauhia ia te reira parau i te tahi mana, une puissance, te tahi mana. E mana nō roto mai i te tahi pātireia, tōna auraʻa, e parau ia tātou i te ʻanimara i roto i te parau tohu, e mana ia nō roto mai i te mau pātireia, e tē parau ra tātou ē, e maha, ʻia au i te ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, e maha atoʻa mau ʻanimara, tē mahia mai, mai roto mai i te miti. ʻO vai paʻi te reira mau pātireia? ʻIa faʻahōhoʻa-anaʻe-hia te reira parau i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, nō te mea hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, te mau ʻohipa atoʻa o tē tupu i roto i teie nei ao, ʻua oti te parau a te Atua i te faʻaʻite. ʻUa oti te Atua i te faʻaʻite i teie nei ao, ʻua tupu i roto i terā tau. Te pātireia mātāmua roa i roto i te oraraʻa, i ʻitehia i roto i te parau o teie nei ao, ʻia faʻaauhia i roto i te parau tohu, te pātireia Papuronia ia. Te piti o te pātireia, te pātireia Metai Peretia. Te toru o te pātireia, te pātireia Hereni. E te maha o te pātireia, te pātireia Roma. E te reira te mau faʻahōhoʻaraʻa o te mau pātireia, ʻaore rā o te mau ʻanimara, ʻia ʻitehia i roto i te parau tohu. Tāpeʻa maitaʻi tātou i terā manaʻo, nō te mea mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama. Teie nei, e ui paʻi tātou, ʻo vai paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o terā hōhoʻa taʻata, visage d'homme. ʻO vai paʻi te reira faʻahōhoʻaraʻa? Te mea e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama. ʻIa ʻite-atoʻa-anaʻe-hia te parau o te hōhoʻa taʻata. E tāipe atoʻa te reira parau nō te tahi ʻohipa. Teie nei rā, ʻeiaha nāʻu noa e parau noa atu, e vaiiho rā tātou, nā te parau a te Atua e arataʻi maitaʻi ia tātou, ā? Tē taʻa ra ia tātou nā pātireia e maha, pātireia Papuronia, Metia Peretia, ʻo vai atu ai, Hereni, e ʻo Roma. Teie nei, e hiʻo mai tātou ē, ʻo vai paʻi tā teie tāpaʻo toru e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, e hōhoʻa taʻata tō te reira. I roto noa hoʻi i tā tātou taiʻoraʻa, Taniera i te pene 7. Taiʻo mai ra rā tātou i te ʻīrava 8, te ʻīrava 24, e tae atu i te ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 8, ʻua manaʻo ihora vau i taua mau tara ra. Faʻahitihia ra te parau tara. E inaha, ʻua tupu mai ra te hōʻē tara iti i roto ia rātou, i mua aʻera i te reira, iritihia aʻera tāna tara i mūtaʻa ihora, e toru, e inaha, e mata teie nei tara mai te mata o te taʻata ra, e te vaha hoʻi i te parauraʻa i te parau rahi. Mea faʻahiahia roa ia tātou. E faʻahitihia ra te tara, e tē faʻahitihia ra te tara iti, ā? Te tara iti, petite corne. E ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻīrava 24, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 24, e te ʻīrava 25. E aha tā teie tara iti e faʻatupu? E tē parau ra tātou ē, hōhoʻa taʻata, faʻahōhoʻahia i teie tara iti, e vaha tōna, e tariʻa tōna, e mata tōna. E aha tāna ʻohipa e rave? Taiʻo ia tātou i teie nei, i te ʻīrava 24, e nā tara 10 nā roto i teie nei pātireia, ʻo nā tara ia 10 e tupu ra, e muri aʻe i te tupu ai te rahi i te tahi, huri ʻē hoʻi tō te reira i te mūtaʻa ihora, e toru hoʻi pātireia ʻo tē pou iāna. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō terā tara 10, parau terā nō te pātireia. E 10 pātireia, e toru ʻo tē pou, e hitu teie e toe mai. E pātireia ia e vai ra i ʻEuropa. Tā te parau a te Atua e parau ra ia tātou, te hōhoʻa ia o te tiʻi i ʻitehia e te ariʻi Nepukaneta, tā Taniera i tātara, e ʻua tae roa mai i niʻa i te manimani ʻāvae, nā pātireia 10, e toru ʻo tē pou i te tara iti. ʻIa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 25. E te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo tē parau i te parau faʻaʻino. Terā, tē haʻapāpū ra, teie tara hōhoʻa taʻata tōna, e ariʻi. E aha te ʻohipa o tāna i rave? Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo tē parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra. Tōna auraʻa, e tāmata, ʻeiaha e tāmata, e aro teie tara iti, teie mana, i te Atua teitei, i te ariʻi teitei. ʻIa parau-anaʻe-hia te ariʻi teitei, e parau terā nō te Atua. E aro teie ʻanimara i te Atua. E aro i teie mana i te Atua. E aro i teie nei ʻenemi i te Atua. E aro i teie hōhoʻa taʻata i te Atua. Tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava. ʻEiaha noa e aro ʻōna i te Atua, e parau ʻōna i te parau faʻaʻino i te Atua. E tuʻi ʻōna i te Atua, e pou hoʻi te feiā moʻa iāna, eʻita noa ʻōna e aro i te Atua, e aro atoʻa rā ʻōna i te feiā o te Atua, te feiā moʻa o te Atua, e taparahi ʻoia i te mau pupu taʻata o te Atua. E haere ā tātou i roto i te faʻahuʻahuʻaraʻa o teie parau, mau taeaʻe, mau tuahine, nō te mea e tomo ā tātou i roto i te huʻahuʻaraʻa o te parau. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i ʻō nei, faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra ē, teie mana, e teie mana o teie nei tara iti, e hōhoʻa taʻata tōna, e ʻite tātou te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau nō nā pātireia e maha, tē faʻaauhia i te parau nō nā ʻanimara e maha, mea taʻa ʻē teie tara iti, hōhoʻa taʻata tōna i nā pātireia e maha. E aha paʻi te auraʻa o te reira parau? Tē parau ra te ʻīrava 25 ē, eʻita noa ʻōna e hāmani ʻino i te pupu taʻata o te Atua, tā tātou e parau ra e maltraitance, ʻaore rā taparahi haʻapohe i te taʻata. Eʻita ʻōna e taparahi haʻapohe noa i te taʻata, ʻo vai terā mau taʻata? Te mau feiā moʻa, te mau feiā o tē tiʻaturi i te Atua, te mau feiā o tē haʻapāpū i tō rātou faʻaroʻo i roto i te Atua, eʻita noa ʻōna e aha, e taparahi, haʻamāuiui, e riro rā ʻōna i te faʻatupu atoʻa i te tahi parau, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 25, tē taiʻo ra tātou ē, tē nā ʻō ra ē, ʻO tē parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra, e pou hoʻi te feiā moʻa o te teitei iāna ra, e manaʻo hoʻi, e ruri ei te taime, e te mau ture. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e riro teie taraiti, teie mana, taʻa ʻē i terā mana pātireia tā tātou e parau ra ē, e haere mai, taparahi i te mau feiā moʻa, e ruri ʻē atoʻa ʻōna i te ture, e te taime, tōna auraʻa, e haere mai ʻōna e ʻaro i te ture a te Atua. Nō reira i teie mahana tātou e faʻaroʻo ai te mau taʻata i te parauraʻa ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā tō te ture. Nō hea mai te reira mau manaʻo? E nō roto mai hoʻi teie parau tā tātou e taiʻo iho nei. Tano maitaʻi teie parau. E tano maitaʻi te reira parau i roto i te tau tā tātou e parau ra ē, te tau nō vai, nō Peretamo. E ʻere ānei, tano maitaʻi teie parau nō te tau o Peretamo. ʻIa hoʻi mai ā tātou i roto i te Taniera i te pene 8. Taniera i te pene 8, faʻaea noa ā tātou i roto i te Taniera i te pene 8. Tāmata ā tātou i te faʻahuʻahuʻa i te parau nō teie taraiti, ā. Taniera i te pene 8, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra ē, ʻua tupu mai ra te hōʻē taraiti, e rā, ʻua tupu mai ra te hōʻē taraiti nō roto i te hōʻē ra. ʻO tē tupu e rahi noa atu ra, tē taʻa ra tātou, rahi noa atu ra tōna mana, rahi noa atu ra tōna tupuraʻa, tōna pūai. Taiʻo ā tātou i te ʻīrava 9, ā. ʻUa tupu mai ra te hōʻē tarai i roto i te hōʻē ra, ʻo tē tupu e rahi noa atu ra, i te pae ʻapatoʻa, e i te pae hitiʻa o te rā ra, e te pae te fenua maitaʻi ra. Mea faʻahiahia atoʻa ia tātou ʻia ʻite, e aha paʻi te auraʻa o terā parau te pae ʻapatoʻa, te pae o te hitiʻa o te rā. Hinaʻaro roa e parau ia tātou e te tahi noa, e haere rā tātou i roto i te huʻahuʻaraʻa o te reira parau, ʻeiaha teie mahana, pēneiaʻe i roto i te mau taime i muri nei, i roto i te tahi tumu parau ʻāpī nō tātou, e hiʻo mai tātou ʻia hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu nā te pae hitiʻa o te rā. E teie taraiti, e faʻatupu atoʻa ʻōna i te parau nō te hoʻiraʻa mai, ʻeiaha rā te hoʻiraʻa mai o Ietu, tā tātou e parau ra, e copier-coller atoʻa ʻōna i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu, ʻia nehenehe paʻi te mau taʻata e vare, ʻo Ietu teie e hoʻi mai nei, haʻapaʻo maitaʻi tātou. Tē parau ra te parau a te Atua ia tātou ē, e riro atoʻa terā mana, e copier-coller i niʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō te mea rahi te mau ʻīrava tā e hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou ē, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, hoʻi mai ʻoia nā tō terā pae hitiʻa o te rā. E riro atoʻa terā ʻenemi te copier-coller. E te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Eʻita noa ʻōna e ʻaro i te ture, e ruri ʻē i te ture a te Atua, e ʻimi atoʻa rā ʻōna i te mau rāveʻa ē, ʻia rave atoʻa mai te ʻohipa o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. E haere mai ʻōna e taʻahi i Ierutarema mai te pāpaʻihia nō Ietu, e haere mai ʻōna e taʻahi i te fenua moʻa o Ierutarema. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea parau faufaʻa, mea faʻahiahia tā tātou parau i teie mahana, mea faʻahiahia maitaʻi, taiʻo faʻahou i tā tātou parau, ā, ʻīrava 9. I te pae i te ʻapatoʻa, e te pae i te hitiʻa o te rā, e te pae i te fenua maitaʻi ra. Tupu atu ra hoʻi e taʻa-ʻē-roa-hia te raʻi ra, taʻa-ʻē-raʻa hoʻi te raʻi ra, e ʻua huri mai ra te tahi pae o te raʻi ra i raro, e te mau fetiʻa i raro i te repo, e ʻua taʻataʻahi ihora. ʻUa faʻarahi atu ra ʻoia iāna iho i te ariʻi o taua nuʻu ra, e rave-ʻē-hia ihora te tūtia nō te mau mahana atoʻa ra iāna, e haʻaviʻiviʻi ihora i tōna vāhi moʻa. Terā ia tātou haʻaviʻiviʻi roa i te vāhi moʻa o te Atua. Hinaʻaro roa e parau ʻāfaro ia tātou i teie avatea. Teie taraiti, ʻua here te Atua i te taʻata. ʻUa here te Atua i te taʻata hara roa. ʻUa here te Atua i te pāpā. ʻAita rā te Atua e au i te faʻanahoraʻa tā tātou e parau ra te système. Te faʻanahoraʻa e vai ra i roto i te hōʻē, e parau paʻi tātou e pātireia. Te reira tā te Atua e faʻahapa ra. ʻAita te Atua e faʻahapa ra i te taʻata. ʻUa here te Atua i te mau taʻata atoʻa. Te mea rā tei ʻore e auhia i te Atua, e au ia tātou ʻia māramarama mai maitaʻi, ʻaita te Atua e au e fāriʻi ra te parau nō teie faʻatereraʻa, teie faʻanahoraʻa, i roto i teie mana e faʻatere nei. E ʻua parau ia tātou e te ʻĒtārētia Roma Taturita, e parau au e pātireia atoʻa te reira. ʻO vai paʻi ʻĒtārētia i teie mahana e hiʻo nei tātou i roto i te parau o teie nei ao, tē vai ra tāna nuʻu faʻehau? ʻO vai te ʻĒtārētia i teie mahana tē vai ra tāna fare moni? ʻAita e ʻĒtārētia, hōʻē noa ʻĒtārētia. Teie ʻĒtārētia tā tātou e parau ra. Terā ia mana tā tātou e parau ra, terā ia taraiti e parauhia ra e tātou. E pātireia atoʻa ʻōna. E mana atoʻa tōna. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua here te Atua i te taʻata. ʻAita rā te Atua e fāriʻi i te faʻanahoraʻa. Tōna auraʻa, i roto i te roaraʻa nō te taime, i roto i nā tāpaʻo toru, e ʻite tātou i ʻō nei ē, te tahi hāmani-ʻino-raʻahia te mau feiā moʻa, ē? ʻEiaha noa te mau feiā moʻa tei hāmani-ʻino-hia. E ʻite atoʻa tātou i ʻō nei, sur le plan spirituel, i roto i te hiʻoraʻa pae vārua, e haere atoʻa mai te reira mana, e ruri ē i te haʻapiʻiraʻa a te Atua. E haere mai ʻōna e taui i te parau a te Atua. E haere mai ʻōna e taui te ture a te Atua. Terā ia taraiti tā tātou e parau ra. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻApotarupo, hoʻi mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻApotarupo i te pene 2. ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia nō Peretamo. E tē parau ra vau i te tāpaʻo taʻati toru, e faʻahōhoʻahia i roto i te tau o Peretamo. E aha te ʻohipa o te tau, o te ʻite i roto i te tau o Peretamo, e hiʻo mai ia tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa. Tē nā ʻō ra tā tātou i taiʻoraʻa ē, tē nā ʻō mai ra ʻoia ʻo tē mau i te ʻoeʻoe mata piti ra. I te ʻīrava 14, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa iā ʻoe. I te mea tei ʻō na iā ʻoe te feiā e mau i te parau a Paraama, ʻo tei haʻapiʻi iā Parata i te tuʻu i te tiʻaraʻa i mua i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e te ʻamu i te mau feiā, e te mea faʻatūtiahia ana, e te mau ʻītoro, e te faʻaturi. Tē vai ra te tahi taʻo parau i ʻō nei ʻo tātou ʻia māramarama, mot-clé tā tātou e parau ra. Tē vai ra te parau nō Paraama, tē vai ra te parau nō Parata. Tōna auraʻa, mau haʻapiʻiraʻa hape teie, ʻo tei tuʻuhia mai. E hoʻi roa tātou i roto i te tau, taiʻo tātou i roto i te, ʻaita tātou e taiʻo, mai te peu tei mai tō ʻoutou. Roto i te Nūmera te pene 24, ʻīrava 10 e te ʻīrava 11, e ʻite tātou i ʻō nei, tē vai ra ʻo Paraama, tāvini terā o te Atua, Parata, e ʻenemi terā. Faʻaue ʻōna iā Paraama, nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i te hōʻē taoʻa hōroʻa i roto iā Paraama. ʻIa faʻahiti ʻo Paraama i te tahi parau, parau haʻamaitaʻi e tupu, e tupu te parau, nō te mea ʻo te Atua tō muri. E nō te mea hoʻi tē hinaʻaro nei ʻo Parata e tāviri te pupu taʻata o te Atua, faʻaue atu ra, ʻaore rā e peta. Peta atu ra iā Paraama, nō te faʻaʻino i te pupu taʻata o te Atua. E ʻia parau anaʻe ra ʻo Paraama i te parau, e ʻere paʻi te parau faʻaʻino, e parau haʻamaitaʻi, riri atu ra ʻo Parata. E te reira te haʻapiʻiraʻa a Paraama, doctrine de Balaam, tōna auraʻa, e taipe te reira nō te aha, mau haʻapiʻiraʻa hape. E i roto i te tau o Peretamo, ʻua ō mai te mau haʻapiʻiraʻa hape i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E aha te mau haʻapiʻiraʻa hape ʻo tei tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia? Te pāpetito pīpīraʻa ia, baptême par aspersion. ʻUa ō mai i roto i te tau o Peretamo. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu mai i roto i te tau o Peretamo? Te tauiraʻa i te mahana haʻamoriraʻa, te tāpati, i te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻOia hoʻi te sabbat, i te mahana mātāmua o te hepetoma, te dimanche, te dominica. ʻUa ō atoʻa te reira haʻapiʻiraʻa i roto i te tau o vai, o Peretamo. E ʻua ʻite-atoʻa-hia te parau nō te haʻamoriraʻa o te mau feiā peata, mau feiā moʻa, le culte des saints, mau haʻamoriraʻa o te mau peata. ʻUa ō atoʻa mai i roto. E ʻua ō atoʻa mai te parau nō te haʻamoriraʻa o te mau feiā pohe, le culte des morts. E ʻua ō atoʻa mai terā manaʻo ē, e pāpetito te mau ʻaiū fānau ʻāpī. E ʻua ō atoʻa mai te parau te haʻamoriraʻa iā Maria. ʻUa ō mai i roto i te tau o Peretamo. Mau haʻapiʻiraʻa hape. Terā ia tā tātou e parau ra, la doctrine de Balaam, te mau haʻapiʻiraʻa a Paraama, taipe te reira nō te mau haʻapiʻiraʻa hape, mau taeaʻe, mau tuahine, e tē taiʻo ra ia tātou ē, ʻua ō mai terā mau haʻapiʻiraʻa i roto i te tau o Peretamo. ʻEita ia tātou e māhē atu, ʻeita ia tātou e feʻaʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, e taʻa ra ia tātou i roto i te tau o Peretamo, tē vai ra paʻi terā faʻahōhoʻaraʻa parau, ʻoia hoʻi compromis, ʻua ō mai paʻi te tahi mau faʻanahoraʻa ʻē atu i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tā te reo popaʻā e parau ra ē, le compromis. Nō hea mai terā mau haʻapiʻiraʻa hape? Nō roto mai te mau ʻētene, ʻāfaʻihia mai i roto, riro atu ra ei haʻapiʻiraʻa, ei oraraʻa nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana. E ʻere nō teie mahana i ʻiteraʻahia te reira haʻapiʻiraʻa, ʻua tupu te reira mau haʻapiʻiraʻa i roto i te tau o te mau ʻĒtārētia, tā tātou e faʻahiti ra, te ʻĒtārētia nō Peretamo, ʻua tupu te reira haʻapiʻiraʻa i te reira tau. Te mea rā tā tātou e hinaʻaro ra e haʻapāpū i ʻō nei, terā ia taraiti, tē haere mai e ruri i te tau, e te ture, haere mai ʻōna e faʻaʻino i te teitei, e haere mai atoʻa ʻōna e aro i te pupu taʻata o te Atua. Taparahi, la persécution. E te ʻohipa ia tei ʻitehia i roto i te tau Peretamo. ʻUa ʻitehia te reira oraraʻa i roto i te tau Peretamo, mau taeaʻe, mau tuahine. Teie nei, nā mua tātou haere i mua, faʻaineine mau Mauna i te tahi hīmene nā tātou, muri mai tā tātou hīmene, pūʻoi faʻahou ai tātou i tā tātou parau, nō reira māuruuru maitaʻi. Terā, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene faʻaʻotohia mai nō tātou, teie mau feiā ʻāpī tō tātou i te fenua nō Matuitama, nō reira ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei avatea. E hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, ʻīrava tā tātou e ʻōmua atu i teie taime nō te pūʻoiraʻa mai tā tātou parau, i roto i te ʻApotarupo i te pene 6, hiʻo mai tātou i te ʻīrava 5. E ʻia vāhi e ana i te toru o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te toru o nā mea ora, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻa haere mai na ʻa hiʻo. ʻUa hiʻo atu ra vau, e inaha, e puaʻahorofenua ʻereʻere, e fāito te rima o te pārahi i niʻa iho ra. I ʻō nei tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau o te puaʻahorofenua, ʻua ʻite mai tātou i roto i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, ʻia parauhia te parau o te puaʻahorofenua, e mau puaʻahorofenua tonohia terā e te Atua, e haere i nā poro e hā o teie nei ao, nō te faʻaʻiteraʻa i te tahi mau parau. E mana tei hōroʻahia i roto i te Atua. ʻIte ra ia tātou ia te mau puaʻahorofenua, e te taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie puaʻahorofenua, tē ʻite ra tātou i te parau nō te ʻĒtārētia mātāmua, nō te tāpaʻo mātāmua, ʻoia hoʻi te ʻū ʻuoʻuo, haere mai te ʻū, te ʻū ʻuteʻute, e ʻua hiʻo mai, e teie mahana, e hiʻo mai ia tātou te ʻū o teie puaʻahorofenua, ʻereʻere ia. Mea māramarama roa ia tātou, ʻia māramarama roa, ʻia māramarama maitaʻi ē, e aha paʻi te taipe, ʻaore rā, e aha te faʻaauraʻa o te parau nō te ʻū ʻereʻere. E hinaʻaro ra vau e haʻapāpū ia tātou ē, ʻia parau-anaʻe-hia te puaʻahorofenua ra, mau taʻata terā, ʻaore rā, mau faʻanahoraʻa terā o tei tonohia e te Atua nō te faʻaʻiteraʻa i roto i te parau o teie nei ao. Te ʻū ʻereʻere, te reira ia te mea o tā tātou e ʻite mai ra. I roto i te tau o te ʻĒtārētia ʻEfetia, faʻahōhoʻahia i roto i te parau nō te ʻū, e parau paʻi tātou ʻuoʻuo, te māraʻa o te ʻevaneria o tei porohia. Haere mai te ʻū ʻuteʻute, ʻoia hoʻi te mau feiā ia o tei pohe, pohe nō teie parau mau, taparahihia. E i ʻō nei tē ʻite ra tātou i te puaʻahorofenua ʻereʻere. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te ʻereʻere, e pōiri ia, ā, pōiri. Tā tātou e parau ra i te ʻōmuaraʻa, ʻoia hoʻi, i roto i te tau o Peretamo, e te reira te tau o tei ʻitehia te parau o te ʻānoʻiraʻa, compromis, ā, ʻānoʻiraʻahia te parau o te mau faʻanahoraʻa o te ʻētene o tei ō roa mai i roto i te haʻapiʻiraʻa. Tāʻu e faʻahiti ihora ia tātou i ʻāraʻuaʻe ra, te pāpetitoraʻa, e ʻere ānei, te haʻamoriraʻa ia Maria, te haʻamoriraʻa i te mau tiʻi, te haʻamoriraʻa i te mau feiā, te mau peata, pauroa terā mau haʻapiʻiraʻa o tei ō mai i roto i te tau, tā tātou e ʻite ra i ʻō nei ʻua ʻānoʻi. E te auraʻa o terā parau ē, te pōiri, ʻoia hoʻi ē, ʻua ʻānoʻi, compromis, ʻua ʻānoʻi te mau faʻanahoraʻa i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tumu tā te Atua hinaʻaro ra e haʻapiʻi i te Atua, i te taʻata atoʻa, i roto i te tau o Peretamo. E te piti o te tahi ʻīrava o tāʻu atoʻa hinaʻaro nō te ʻōmuaraʻa mau ra, nō te pāhonoraʻa i te reira manaʻo o te parau nō te ʻū ʻereʻere. E taiʻo mai ia tātou i roto i te puta ʻOhipa, ā? ʻOhipa i te pene 26, Actes chapitre 26, ā? ʻOhipa i te pene 26. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, i te mātiʻiraʻa ia ʻoe mai roto mai i te mau taʻata nei, e i te mau ʻētene, tāʻu e faʻatono atu ia ʻoe i teie nei. ʻĪrava 18, e faʻaaraara i tō rātou mata, ʻia fāriu mai ia rātou i te māramarama mai te pōiri mai ā, e mai te hau hoʻi o Tātana i te Atua, ʻia noaʻa hoʻi ia rātou i te faʻaʻore i tā rātou hara, e te hōʻē tufa i roto i te feiā i haʻamaitaʻihia i te faʻaroʻoraʻa iāna ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ra, tē faʻahitihia ra te taʻo i ʻō nei, te parau nō te pōiri. Te māramarama, haere i roto i te pōiri. Te auraʻa o te parau o te ʻĒtārētia, ʻĒkālesia, ʻĒtārētia, mai roto mai te māramarama, mai roto mai te pōiri, tomo mai, mai roto mai te pōiri, tomo mai i roto i te māramarama ʻūmerehia. Tōna auraʻa, mai roto mai te hara, haere mai i roto i te ora, te ʻĒtārētia ia terā. ʻUa piʻihia tātou e haere mai rāpae aʻe i te hara, rāpae aʻe i te pōiri, rāpae aʻe i te mau haʻapiʻiraʻa hape, haʻapiʻihia ra, e tomo anaʻe tātou i roto i te māramarama. E te parau ra i ʻō nei ē te pōiri, ʻua faʻaauhia i roto i te hau o vai? O Tātani. Faʻaauhia te parau o te pōiri i roto i te taʻotaʻoraʻa, ʻoia hoʻi i roto i te hara, i roto i te ʻānoʻiraʻa, i roto i te mau parau atoʻa tei ʻore e tano i te Atua. Hoʻi faʻahou ia tātou i roto i terā taraiti, haere mai ʻōna e aha, faʻaʻino te teitei, e haere mai ʻōna e taparahi i te mau feiā moʻa, e haere mai ʻōna e ruri e te tau, e te mau ture atoʻa. Te taime e te mau ture atoʻa. E ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, tei roto ia te tau o te aha, o te tau o te taime o Peretamo. ʻUa ʻitehia te reira taime e te ʻānoʻiraʻa, mau haʻapiʻiraʻa hape o tei ō roa mai. E te mea ia o tā tātou i ʻite i ʻō nei ē, faʻaau-anaʻe-hia te parau nō te ʻereʻere, te ʻū ʻereʻere, teie nei tā tātou e parau ra, taipe ia te reira, i te taime te ʻĒtārētia e tomo roa i roto i te pōiri taʻotaʻo o te mau haʻapiʻiraʻa hape. E parau au ē, ʻua ātea roa te taʻata i te Atua, i te māramarama. ʻIa parau anaʻe i te māramarama o te Atua ia terā, ʻua ātea roa te taʻata i te māramarama. ʻUa ātea roa te taʻata i te Atua. ʻAita atu ra Ietu i faʻaʻite faʻahouhia i roto i te mau parau atoʻa. Inaha hoʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau a te Atua, e parau anaʻe terā nō Ietu, e parau anaʻe te reira nō te Atua, ʻua ātea roa. ʻUa ātea roa te taʻata i te Atua, ʻua ao roa te taʻata i roto i te pōuri taʻotaʻo. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te fifi mau. Nō reira i roto ʻo Pauro e parau ai i roto i te Tetaronia, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Tetaronia 2, i te pene 2, i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, e mai te mau parau-tiʻa, ʻaore e haʻavare atoʻa ra, i rotopū i te feiā e pohe ra. Nō te mea, ʻaore rātou i fāriʻi i te parau mau, mai te hinaʻaro ra, ʻia ora rātou. E nō reira hoʻi te Atua i tuʻu mai ai i te pūai o te haʻavare i niʻa ia rātou. E faʻaroʻo atu ai rātou i taua mau haʻavare ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua oro mai te reira manaʻo, l'obscurité, une puissance d'égarement, ʻua oro mai. E ʻaita atoʻa te Atua i rave, ʻaore rā, ʻaita atoʻa te Atua i faʻatupu i te tahi parau. Teie nei te parau ra te ʻīrava, vaiiho te Atua i tō rātou tiʻamāraʻa. ʻUa vaiiho te Atua i tā rātou faʻaotiraʻa. ʻUa vaiiho te Atua i te taʻata ʻia rave i tō rātou hinaʻaro. E ʻia taiʻo faʻahou nei tātou i roto i tā tātou parau. E nō reira hoʻi te Atua i tuʻu mai ai i te pūai o te haʻavare i niʻa ia rātou. Tē taʻa ra, ʻua tuʻu faʻahou mai, ʻaore rā, ʻua faʻaitoito faʻahou ā te Atua ia rātou, ʻia pārahi noa i roto i te aha? Roto i teie pōiri. Nō te mea ʻaita rātou e hinaʻaro e fāriʻi, ʻo vai teie mau taʻata? Tā tātou e parau ra i teie hepetoma maʻiri aʻenei, nā vai i hoʻo te mau taʻata i roto i te pupu taʻata? Nā te mau ʻĀti Iuta, tē parau ra rātou e ʻĀti Iuta rātou, ʻaita rā rātou e aha, e auraro. Nō te mea hoʻi tē vai ra te mau feiā ʻĀti Iuta mau tei auraro i te Atua, nō tō rātou ʻiteraʻa tē haʻapaʻo ra rātou i te parau mau a te Atua, taparahi atu ra rātou i teie mau taeaʻe tō rātou, inaha hoʻi nō roto noa i te ʻutuāfare. Te piti o te tāpaʻo tāʻati, nō hea mai te fifi, nō hea mai te ʻenemi, nō roto noa te ʻenemi. Te mea ia tā tātou i ʻite i teie mahana, ʻua vaiiho te Atua ia rātou i roto i tā rātou faʻaotiraʻa. E hope roa rātou i te faʻahapahia, ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i te parau mau, ʻo tei navenave i te parau-tiʻa ʻore ra. Tē taʻa ra rātou, wow, terā parau navenave, wow, pris plaisir à l'injustice. Wow roa rātou i te mau ʻohipa tano ʻore, mau ʻohipa parau-tiʻa ʻore. Wow roa rātou, ʻua vaiiho te Atua ia rātou. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Nō reira ʻoia e parau ai, e Mōte, e parau atu i teie nūnaʻa, ʻua tuʻu i mua ia ʻoutou i te ora, i te pohe, i te maitaʻi, i te ʻino, ʻa māʻiti i te ora, ʻua hōroʻa mai te Atua i te maitaʻi nō tātou. ʻUa hōroʻa mai te Atua te māramarama nō tātou. ʻUa tae mai te ʻevaneria parau mau i ō tātou. Te vāhi fifi ra. ʻAita paʻi tātou i haʻapaʻo i te reira parau mau, ʻaita tātou i fāriʻi i te reira parau mau. Te vāhi e peʻapeʻahia ra e te Atua. Te vāhi e tā te Atua hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie avatea. Nō te mea ʻua pārahi rātou i roto i terā huru, vaiiho atu ra te Atua ia rātou i roto i tā rātou faʻanahoraʻa, i roto i tō rātou huru. E mea peʻapeʻa roa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē te Atua, eʻita te Atua e haru te tiʻamāraʻa o te taʻata. Le libre choix, libre arbitre. ʻUa faʻaʻite mai te Atua ia tātou i te mea maitaʻi, ia tātou rā ia te māʻitiraʻa. Tē parau ra rā ʻo Pauro ē, tā ʻoe ueue, tā tātou ia e ʻoʻoti. Tōna auraʻa e ʻoʻoti anaʻe tātou i te mea maitaʻi, ʻaore rā e ueue anaʻe tātou i te mea maitaʻi. Terā ia parabole tā Ietu i parau ra, i pāhono ra i te mau pipi. Tē parau ra te mau pipi i te Fatu. E ʻere ānei te huero maitaʻi o tā tātou e ueue, te tītona, nō hea mai te tītānia? Tē parau ra Ietu ē nā te ʻenemi terā. Tē taʻa ra ia tātou tē ueue atoʻa ra te ʻenemi i tāna. Tē parau ra Ietu ʻia vaiiho e tupu ʻāpitipiti noa na. Nō te mea tē vai ra te tau, te tau o te ʻoʻotiraʻa. Terā, terā. ʻIa ʻoʻoti te Atua, mai te peu tei roto tātou i te maitaʻi, māuruuru i te Atua. Mai te peu tei roto tātou i te ʻino, terā te mea peʻapeʻa. Te parau ia tā te Atua i parau i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, haere mai tātou i rāpae ai ia Papuronia, ʻia ʻore tātou ʻia pohe i tō rātou mau pohe, ʻia parau anaʻe ia Papuronia, teie ia taraiti, teie ia mana, teie ia mana faʻatere nei. E nō hea mai terā mana? Nō roto mai i te tahi mana faʻaroʻo. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, mea peʻapeʻa roa, e mea māuruuru atoʻa rā, nō te mea ʻua haʻapiʻi mai te Atua ia tāua i teie avatea, e aha rā te mea tē au ia tāua ʻia rave, E tē faʻaitoito mai ra te Atua ia tātou. ʻIa hoʻi mai ia tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻApotarupo i te pene 6, ʻApotarupo i te pene 6, i te ʻīrava 5, e te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, e ʻia vāhi e ana e toru o te tāpaʻo tāʻati ra, faʻaroʻo atu ra vau i te toru o nā mea ora, i te nā ʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai, ʻa hiʻo. ʻUa hiʻo atu ra vau e inaha, e puaʻahorofenua ʻereʻere, e faito tei te rima o tei pārahi i niʻa iho ra. Faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo i rōpū i te mea ora e maha ra, i te nā ʻōraʻa ē, hōʻē honi tītona hōʻē moni veo, e toru hoʻi tereti hōʻē moni veo, ʻeiaha roa ʻoe e haʻuti noa atu i te ʻōrive e te uaina. Mea māramarama roa teie parau nā tātou, e haere atoʻa tātou e tātara i te auraʻa o terā parau ē, e aha te taipe o te ʻōrive, e aha te taipe o te uaina. Teie rā uaina faʻahōpue ʻore tā tātou e parau ra, e faʻapoto noa i te manaʻo, teie ia pape vine tā tātou e parau nei, e aha tōna faʻaauraʻa nō tātou i teie mahana. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i roto i te ʻīrava 6, ʻApotarupo i te pene 5, e faʻahitihia ra te parau o te ʻārenio tei faʻatūtiahia nā niʻa ʻia ʻite, immolé, e ʻo vai taua ʻārenio ra, ʻo Ietu Metia. Mea pāpū maitaʻi hoʻi i te reira parau, ʻo Ietu Metia tei aha, tei pūpūhia, ei faʻaora nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 6, hinaʻaro ra vau e parau ia tātou e riro tātou i te tuatāpapa te parau nō teie mau taʻo parau, ā? Parauhia une mesure de blé, un denier, trois mesures d'orge et un denier. Tātara tātou i te reira mau hiʻoraʻa, hōʻē honi tītona, hōʻē moni veo, e toru honi terite, hōʻē moni veo. Tātara tātou i te reira manaʻo, e aha te faʻaauraʻa o te parau tohu i niʻa i te reira mau faʻahōhoʻaraʻa. Teie nei, e hoʻi roa ia tātou i roto i te Mataio i te pene 20, e Mataio i te pene 20, ā, e haʻamanaʻo ra tātou i teie taʻata ʻo tē haere mai te ipu, te taʻata e rave ʻohipa nāna, te reira ia tā tātou e taiʻo i teie taime, e Mataio i te pene 20, ā, Matthieu chapitre 20, e ʻīrava 1 i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻIa te manaʻo i hape, Mataio i te pene 20, Matthieu 20. ʻĪrava 1. E au hoʻi te pātireia o te ao ra i te hōʻē taʻata fare ʻo tei haere i rāpae, e au i te poʻipoʻi roa, e tārahu i te rave ʻohipa i tāna ra ʻō vine. E au aʻera tāna parau i te tahi pae rave ʻohipa, e ʻia taʻi hōʻē moni veo i te mahana hōʻē, ʻua tono atu ra hoʻi ia rātou i roto i tāna ʻō vine. Deal, tē taʻa ra ia tātou, contrat. E aha te contrat, hōʻē moni veo. ʻOaʻoa te mau taʻata, nā ʻō ra ia te taʻata fatu ē, haere ia e rave i te ʻohipa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e aha te faʻaauraʻa o teie parau. Hōʻē mahana, hōʻē moni veo. Un denier par jour. Mai te peu haere tātou i niʻa i te hōʻē terā moni denier i roto i te tau, manaʻo i roto i tō tātou tau teie mahana e moni rahi tōna, ā, moni rahi e fātata haere i niʻa i terā faito e 50 000, 60 000, te reira te faito moni, hōʻē ia mahana, mea rahi terā, ā, terā te faʻaauraʻa, terā te faʻaauraʻahia o te parau a te Atua i ʻō nei. Teie nei, ʻia hoʻi ā tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i teie parau, i roto i te Ezekiela i te pene 4 ʻīrava 9, e ʻite atoʻa tātou i te parau nō te faʻahōhoʻaraʻa o te tahi ʻīrava parau tā tātou i taiʻo iho nei, ā. Tē nā ʻō ra paʻi e rave, taiʻo tātou i roto i te Ezekiela i te pene 4. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E rave atoʻa hoʻi ʻoe i te tītona, e te terite, nā ʻoe ra, e te pihuri, e te pipi, e te teheni, e te ʻōrua ra, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei e parau, nā hea te parau o te from tā tātou e parau ra, faʻahōhoʻa ia te parau nō te aha, nō te mea, nō te tītona, e tītona, e ʻia parau nā hea te parau nō te orge, i roto i te reo Tahiti, terā ia parau e terite, ā? Terite, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau, e aha te faʻatupuraʻa o te reira parau. Nō te mea ʻia rave nā hea te parau o te tītona, hāmanihia te tahi māʻa, e aha ia te māʻa e ō mai i roto. E aha paʻi te māʻa e oti mai i roto. E faraoa ia. E ʻere ānei, taipe anaʻe tō te reira parau. E aha tā Ietu i parau i roto i te Ioane i te pene 6, ʻīrava 48. Je suis le pain de vie, ʻoia, ʻo vau te pane ora. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, faʻahōhoʻaraʻa anaʻe tō teie mau parau, tō teie mau maitaʻi i roto i te parau tohu. Tōna auraʻa, e parau anaʻe ia nō Ietu, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te Terite, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te Titona, e aha ia tōna faʻaauraʻa, e faʻaauhia ʻoia i te parau nō te pane, nō te mana, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te mana, tē parau ra tātou ē, ʻo Ietu, e aha ia te faʻahōhoʻaraʻa o te parau ora, le pain de vie, ʻo te parau ia a te Atua. E ʻere ānei, terā ia parau tā te Atua tā tātou i faʻahiti noa na ē, ʻo tei ʻānoʻihia i te mau haʻapiʻiraʻa hape i roto, ʻānoʻihia i te ʻenemi. Mea peʻapeʻa roa, mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻohipa ia i ʻitehia ra i ʻō nei. E ʻia hoʻi na tātou i roto i te Amota i te pene 8, ʻīrava 11 e tae atu i te ʻīrava 12, e piʻiraʻa teie nā teie mau taʻata i terā tau o Amota, nō te mea tē poʻihā nei rātou i te faraoa, e tē poʻihā nei rātou i te aha, i te pape. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau? Tē parau nei rātou ia Amota, ʻia taiʻohia mai i te aha, i te parau a te Atua. Nō te mea tē poʻihā nei rātou i te parau a te Atua, e tē poʻihā nei rātou i te parau a te Atua. E tāua i teie avatea, tē poʻihā nei tāua i te parau a te Atua, tē poʻihā nei rā tātou i te parau a te Atua. I roto i te tau o Amota, ʻua ātea ʻē te mau taʻata i te Atua, ʻua faʻaruʻe rātou i te parau a te Atua. E ʻua hoʻi mai rātou i te Atua, te ʻohipa mau mātāmua tā rātou i parau ia Amota. Parau ihora i te perofeta Amota ē, tē hiaʻai nei, tē poʻihā nei mātou i te faʻaroʻo i te parau a te Atua. E tāua i teie mahana, tāua tō Pōrīnetia farāni nei. ʻAita atoʻa nei tāua i topa i roto i te oʻe o te māʻa vārua, nō te mea ʻua haere tāua e ʻaiharu te mea e ʻere nā te Atua. ʻUa haere tāua e ʻimi i te māʻa, terā māʻa e ʻere nā te Atua. ʻAita ānei tāua e hinaʻaro ra e hoʻi mai e ʻamu i te parau a te Atua? ʻAita ānei tāua e hinaʻaro ra e heheu i te parau a te Atua? Te mea ia e tupu ra i teie mahana, te pāpetitoraʻa o te mau tamariʻi. Nā te ʻētene te reira mau pāpetitoraʻa, teie mau faʻanahoraʻa ʻo tei tomohia mai roto i te parau a te Atua. ʻEita te mau tamariʻi e pāpetitohia, tē parau ra Ietu, vaiiho noa mai ia rātou, haere mai, mai ia rātou ra hoʻi te pātireia o te Atua, e tufa terā nō ʻō mai te Atua ra. Te pāpetito pīpīraʻa, e ʻere te reira te parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Mea faʻahopu roa. Te haʻamoriraʻa ia Maria, ʻaita te reira, haʻamori tātou i te Atua. Terā ia Taraiti, teie e ueue nei, e tē parau ra tātou ē, ʻua riro atoʻa te parau o te mahana haʻamoriraʻa o te tāpati mau a te Atua, ʻua taui-atoʻa-hia i te mahana mātāmua o te hepetoma. Terā, tē ʻaiharu nei tātou i te mau haʻapiʻiraʻa nō rāpae, e tē parau ra te Atua, hoʻi mai. Hoʻi mai i roto i te puna pape, e inu anaʻe i roto i te puna pape, e inu anaʻe i roto i te parau a te Atua. Nō te mea ʻia inu tātou i teie parau, e maha roa tō tātou poʻihā. I te parau ia tā te Atua, tā Ietu i parau ia te vahine Tamaria. Te reira pape tā ʻoe e hōroʻa mai, e poʻihā faʻahou, e poʻihā faʻahou ā ʻoe, teie rā tāʻu e hōroʻa atu, e ʻore ʻoe e poʻihā faʻahou, te parau ia te Atua. Nō reira, e piʻi roa ia tāua teie nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i teie nei. E hoʻi anaʻe i roto i te puna, te puna pape o te Atua, ʻoia hoʻi te Pīpīria, e hoʻi anaʻe i roto i te parau a te Atua, e inu anaʻe i roto i te parau a te Atua. Te parau ia tā rātou i parau ia Amota, Amota, tē hinaʻaro nei mātou e faʻaroʻo, e taiʻohia mai te parau a te Atua, te ture a te Atua. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tupu te reira tau i roto i te tau o Peretamo, te tāpaʻo tāʻati toru, ʻua tupu te oʻe, te oʻe, la famine spirituelle. E faʻaroʻo roa vau i te tahi taʻata i roto i te ʻāfata teatara, tā tātou e parau ra ʻoia te Polynésie Première, La Première. Tē nā ʻō ra paʻi terā taʻata i te piʻiraʻa i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, ʻia putapū roa ra hoʻi tōʻu ʻāʻau. Nā ʻō ra paʻi ʻōna i roto i tāna parauraʻa ē, ʻaita ānei tāua te māʻohi i ātea i te Atua? ʻAita ānei tāua i faʻaruʻe i te parau a te Atua? E. ʻIa hoʻi na vau i roto i tā tātou parau i teie mahana, terā te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe, nōʻu. Te faʻahōhoʻaraʻa o te parau o te terite, te faʻahōhoʻaraʻa i te parau o te titona, hāmanihia e pane ora, e faraoa, e te parau ra o Ietu ē, ʻoia te pane ora. E taua pane ora ra ʻo te parau ia a te Atua, e tē piʻi nei Amota, ʻeiaha ʻo Amota teie e piʻi nei, teie mau nūnaʻa ʻo tei taiva, ʻo tei haere i roto i te tahi mau ʻāpoʻo pape, ʻo tei inu i te pape, ʻua pāpaʻu ra te pape, ʻaita rātou i maha, hoʻi mai nei rātou i te Atua ra, ia Amota ra, nā ʻō ra ʻo rātou, hinaʻaro mātou e inu te puna pape nō ʻō mai te Atua ra, e tō rātou inuraʻa, maha roa rātou. ʻUa maha nō te mea, teie te Atua e haʻapiʻi mai nei ia tātou, teie te Atua e parau mai nei ia tātou, tei roto tātou i te oʻe o te māʻa pae vārua i teie mahana. Nō te mea ʻua tīpae tātou tā te ʻenemi, ʻua faʻaruʻe tātou i tā te Atua. Te parau ia tā te Atua, tā Pauro i parau ia Timoteo, ʻua ʻōpaʻi tiʻa atu ra rātou i te fāpura, faʻaruʻe ihora tā te Atua, les fables. Mea au roa te taʻata i teie mahana ʻia faʻaroʻo i te reira mau parau, te fable. Faʻaruʻe i tā te Atua. E tei roto tātou i terā ʻanotau hopeʻa e parauhia ra i te parau nā te Atua. ʻO Pauro terā e parau ra. ʻIa ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, e nāna, nō te mea terā, ʻaita te taʻata e hinaʻaro faʻahou e ʻamu, e faʻaroʻo i te parau a te Atua. E ʻere ʻo vau teie e parau nei, e parau ra vau ʻo te Atua teie e parau mai nei ia tātou. Nō reira tē parau mai ra te Atua ia tātou, ʻia tāʻamu ia tātou i hea, i niʻa iho i te parau a te Atua. ʻIa tāʻamu ia tātou i hea, i niʻa iho i te parau mau a te Atua. E te pae hopeʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie taime, nō te mea ʻua parau na tātou i te parau nō te terite, te titona, faʻahou i te pap, te faraoa, ʻoia hoʻi te tino o te Mesia, te mana, te parau ia a te Atua, hoʻi anaʻe mai roto. E hiʻo mai ia tātou ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 6, tē faʻahitihia ra paʻi te parau nō te hinu ʻōrive, e te parau nō te aha, nō te uaina, ʻoia hoʻi te pape, te pape vine tā tātou e parau ra. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira manaʻo, te reira parau? Teie nei, i hoʻi nei mai tātou, ʻua ʻite au e mea haʻatata roa tā tātou faʻanahoraʻa i te hope, terā rā, e rave au e 5 miniti noa nō te faʻahoperaʻa i te parau. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i te Hepera. Hepera, Pauro teie e parau mai nei ia tātou, Pauro, Hepera, Hepera i te pene 1, Hepera i te pene 1 ʻīrava 8 e te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te tamaiti ra, tē nā ʻō mai ra ïa, ʻo tō ʻoe ra terona, e te Atua, e tiʻa i te vai maitaʻi e a muri noa atu. E te tepeta o tō ʻoe ra pātireia, e tepeta parautiʻa ïa. E hinaʻaro na ʻoe i te parautiʻa, ʻia faʻaau na ʻoe i te parau ʻino. Nō reira, nō reira, te Atua, tō Atua, faʻatāhinu rahi e hua, nō, faʻatāhinu rahi hua iā ʻoe i te monoʻi ra, i te ʻoaʻoa, e hau atu ra i te feiā e ʻāmui atoʻa iā ʻoe ra. Tē parauhia ra te parau te faʻatāhinu. ʻIa faʻatāhinu anaʻe hia te tahi perofeta, ʻaore rā te tahi ʻorometua, e taipe ïa tō te reira. E aha te pae faʻaauraʻa o te hinu, te faʻatāhinuraʻa. L'oint, eh? E ravehia te hinu nō te faʻatāhinu. Tōna auraʻa, e fānaʻo ïa ʻōna i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Okay? E te hinu, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 10, ʻīrava 38, te Atua teie e faʻatāhinu nei i te Vārua Maitaʻi, Dieu a oint du Saint-Esprit, tōna auraʻa, te hinu, taipe ïa nō te aha? Taipe ïa nō te parau o te Vārua Maitaʻi. Taipe. Eʻita tātou e nehenehe noa e taiʻo i teie parau, mai te peu ʻaita tātou e hopuhia i te Vārua Maitaʻi. Mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu e fāriʻi tātou i te Vārua Maitaʻi, teie mau parau tāʻu e faʻahiti ihora ia tātou. E fāriʻi tātou, nō te mea e parau terā nā te Atua. E ʻere nāʻu i te parau, tē parau ra vau ia tātou, ʻāhari nāʻu i te parau, tū pohe tā tātou rātio, ʻaita e faufaʻa iāʻu haere mai ʻō nei, nāʻu i te parau. Nō te mea hoʻi nā te Atua te parau. E te reira te mea tāʻu e hinaʻaro ra e parau ia tātou. ʻIa taiʻo tātou i te parau a te Atua, roto i te hōʻē ʻāʻau haʻehaʻa, roto i terā manaʻo e mea ʻaita tō ʻoe e māramarama, ʻaita tō ʻoe e ʻite, te tāparuraʻa i te Atua, ʻia pāpetitohia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Terā ïa hinu, i roto i teie nei tetene, i roto i nā rāmepa e hitu, ʻo tei tuʻuhia, taipe o te Vārua Maitaʻi. Nō reira Ietu e parau ai ia tātou. ʻIa pāpetitohia tātou i te mau taime atoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. E te parau nō te hinu, taipe ïa o te aha, nō te Vārua Maitaʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e ani na i te Atua, haere mai, pāpetitohia tātou i te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, e ʻite tātou i te taʻa ʻē ra. Mai te peu nā tātou noa, e riro noa ai tātou i te tiʻa i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa. Eh? ʻAita rā. E mai te peu nā te Vārua Maitaʻi, e vāvāhi te Vārua Maitaʻi i terā ʻāʻau tō tātou, e haʻapiʻi mai ʻōna ia tātou i te tahi parau maitaʻi. Teie ïa parau mau tā tātou e parau nei ʻō nei. ʻOia mau, e tē parau ra vau ē te hinu, taipe ïa terā o te Vārua Maitaʻi. Teie nei haere ia tātou i te parau nō te, parau paʻi tātou nō te vine, eh? Mataio te pene 26, ʻīrava 27, e te ʻīrava 28. E ʻere ānei, teie paʻi haʻamaitaʻi ra Ietu i teie nei ʻāuʻa. E aha te mea e vai ra i roto i teie ʻāuʻa? ʻO te pape vine ïa. E tē parau ra Ietu, ʻa inu, ʻo tōʻu toto teie. Tōna auraʻa, te parau nō te vine, e taipe te reira nō tō Ietu toto tei maniʻi i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa iāʻu, ia tātou, i teie nei ao. Terā te parau ʻoaʻoa. Te Atua Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē te pape vine, te vine, taipe ʻoia nō terā toto, terā ia toto tei maniʻi i niʻa i te tātauro, te toto ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā nā mea e piti tē tāpeʻa mai nō tātou, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i terā. Rave mai tātou i te parau a te Atua, pārahihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, hapuhia tātou i te toto o Ietu Metia. Te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana. E ʻite ra tātou ē, e riro tātou i te faʻahuʻahuʻa i teie parau nō teie taraiti, i roto i te mau taime i muri nei, faʻahuʻahuʻa roa tātou i teie mahana. Terā te mea tā hinaʻaro ra parau nō tātou i teie taime, teie ia faʻahōhoʻaraʻa o nā mea, o nā taipe huru rau i roto i te parau tā tātou i taiʻo iho nei. Nō reira Ietu e parau ai, i roto i te Ioane, Ioane te pene 15, ʻīrava 2 nāʻu teie mau taeaʻe mau tuahine, Ioane te pene 15, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻia hōroʻa te taʻata i tōna iho ra ora, nō tāna ra mau taoʻa, ʻaita roa e taʻata e aroha ʻē atu i te reira. Il n'y a pas de plus grand ami que de donner sa vie pour ses amis. Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua hōroʻa mai Ietu i tōna ora nō tātou, nō tātou i teie nei ao. E terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou. Terā ia te mau taipe tā tātou i ʻite iho nei i roto i te parau o te oraraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai e tātou. Nō reira, e pūʻohuraʻa i te manaʻo, ʻua pūpū mai te Atua, Dieu nous a offert, ʻua pūpū mai te Atua ia tātou i te aha, te titona, taipe o tāna parau, le blé qui symbolise sa parole. E ʻua pūpū atoʻa mai te Atua nā tātou i te parau nō te vine, e taipe nō te toto o Ietu Metia, nō tō tātou ora mure ʻore. E ʻua pūpū atoʻa mai Ietu Metia te parau nō te hinu, e taipe ia nō te Vārua Maitaʻi. I niʻa hoʻi i teie parau, pūʻohu roa atu ai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei mahana. Nō reira, mau taeaʻe mau tuahine, tē hinaʻaro nei māua Mauna i te parauraʻa ia ʻoutou e māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻoutou i hōroʻa i tō ʻoutou taime, nō te hiʻoraʻa mai i teie mau parau, ʻeiaha nā māua, nā te Atua rā. Nō reira, haʻamaitaʻihia, faʻahanahanahia te Atua nō tōna maitaʻi rahi ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe mau tuahine, tā māua piʻiraʻa ia tātou, terā te mau maitaʻi i hōroʻahia mai te Atua nō tātou, e ʻere ānei, teie parau nā te Atua, te toto o Ietu Metia, e te Vārua Maitaʻi. Fāriʻi anaʻe tātou i te reira, nā rātou e tauturu ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Tē hinaʻaro nei māua e pūʻohu, nā roto rā i terā parau ē, tē here nei māua ia ʻoutou, e ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie avatea, e teie hepetoma ʻāpī, teie mahana piti i muri nei, tātou e fārerei faʻahou ai, nō te maha o te tāpaʻo tāʻati, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau mau, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe, nō teie parau maitaʻi, tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou. Tē hiaʻai nei mātou i te reira, fāriʻi mai ʻoe ia mātou, te taʻata hara nei, i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, hōroʻa mai ʻoe ia mātou i te itoito, ʻia fāriʻi mātou tā ʻoe parau, ʻia fāriʻi mātou, ʻia hopuhia mātou i te toto o tō mātou Fatu Ietu Metia nō tō mātou ora, e ʻia pāpetitohia mātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. Terā mai te Atua tā mātou pure, tē faʻahoʻi nei mātou i te reira i roto i te iʻoa maitaʻi roa i te mau ʻoa atoʻa e ora ai te taʻata nei, te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia i Nazareta, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.